Mõningase esiili kasutamisega kujunevad teil välja kindlasti teatavad harjumused. Näiteks soovite aknaid kindla asukoha peal näha ning kindlas mõõdus. Selle jaoks tuleb lihtsalt aken õigesse kohta vedada, anda talle mõõt ning see juba salvestubki. Samuti saab automaatselt salvestada filtreid, kirjutame siia toode ja juba ongi see mälus. Lisaks veel, kui otsite tavapäraselt ainult ühe väärtuse järgi, siis tasuks see tulp määrata esimeseks tulbaks. Nüüd, kui me sulgeme akna ja uuesti avame, siis saame vaadata kolme asja. Nimelt, aken on meile sobivas asukohas sobivate mõõtudega, teiseks on automaatselt salvestunud filtreering ning kolmandaks ilma kuhugile vajutamata saab hakata esimest tulpa filtreerima.